السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para ustaz, para guru ngaji, para tokoh masyarakat, para panitia pengajian, jhughân dâ' ka para jamaah pengajian sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ cintaè, sè èrahmatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è malem mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir apolong bâdâ sèttong majlis sè sangat saè. Malar moghâ majlis sè saè ka'dinto nadhiyaghi kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto dhâddhi orèng saè. Amin. Orèng saè ka'dinto paghi' pagghunna bâdâ sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto èdhâddhiyaghi orèng sè bhâjjhrâ salamet bâdâ è dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat, jhughân èparèngè husnul khatimah indal maut. Ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èparèngè sehat wal afiyah, lanjhâng omor fi taatillah wa taatir rasul, èparèngè tekka' hajat sareng Allah, hajat sè saè mandhâr parèng hasèl, èparèngè ghâmpang rejekkèna sareng Allah, èparèngè rejekkè sè bânnya', sè halal tur barokah. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah pangajiân sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan ghi' tettep andi' nè'mat sè rajâ dhâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto nè'mat andi' pangajiân kadhi malem mangkèn ka'dinto. Sanajjhân sederhana napa bâdâna, tapè abdhina yakin rajâ barokah bân manfaatèpon, sabâb majlis pangajiân ka'dinto ta' èbârnaè kalabân pecah belah, ta' èbârnaè kalabân adu domba, tapè justru ngajhâk bersatu. Ta' èbârnaè parmosowan, tapè ngajhâk satarètanan, èngghi. Ta' ngajhâk dâ' ka kajhubâ'ân, tapè ngajhâk dâ' ka kabhâghusân. Napa bâdâ majlis sè ngajhâk dâ' ka kajhubâ'ân? Bâdâ. Bâdâ, Pak, bâdâ. Justru orèng ka'dinto sè èsebbhut bâ'-jhubâ'ân makhlukka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan onèng, sèra makhlukka Allah sè palèng jhubâ' nèka sèra, Pak? Onèng, Pak, sèra, Pak? Palèng panjhennengngan ngoca' iblis, ghi. Sèra? Abu Jahal. Èngghi. Bânnè, Pak. Makhluk Allah sè palèng jhubâ', mètorot dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Syiraru khalqillah al-masya'una bin namimah wal mufarriquna bainal ahibbah." Bâ'-jhubâ'ân makhluk Allah, ca'èpon Kanjeng Nabi, al-masya'una bin namimah. Tokang napa? Adu domba. Masya'una bin namimah, tokang adu domba. Dâ' lao' adu domba, dâ' tèmor adu domba, dâ' dâjâ adu domba, dâ' bârâ' adu domba. Pangajhina èssèna adu domba. Bâ'-nyobâ'âghi kassa, mitna kassa, su-malsuwaghi kassa. Nèka, al-masya'una bin namimah. Nèka, oh, makhluk Allah sè palèng jhubâ' nèka al-masya'una bin namimah. Tokang adu domba. Wal mufarriquna bainal ahibbah. Bân orèng sè tokang mecca bella. Mecca bella. Orèng sè la rokon, salèng rokon. Sè napa? Para muhibbin nèka, orèng Islam nèka padâ cinta dâ' ka para habaib, para habaib jhughân cinta dâ' ka umat Islam nèka. Lah nèka èpecah bella. Èpecah bella, èadu domba. Habib èsu-pasuwaghi, èbâ-jubâ'âghi. Èfitnah. Lah nèka. Al-masya'una bin namimah, al-mufarriquna bainal ahibbah, al-baghuna al-bura'a al-anad. Bân polè napa? Tokang nyarè kasala'anna orèng. Orèng ta' andi' sala. Èsarè kasala'anna. Èbâ'-jhubâ'âghi, èsu-palsuwâghi. Lah nèka. Lah nèka. Makhluk Allah sè palèng jhubâ'. Lah, mon kaulâ sareng panjhennengngan sebagai umat Islam, ta' noro' dâ' ka orèng-orèng nga' nèka, berarti kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto termasuk bâ'-jhubâ'ân makhluk Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana alhamdulillah, majlis kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto adalah majlis sè saè. Majlis ngajhi, majlis nyarè èlmona Allah. Malar moghâ majlis ka'dinto dhâddhi sabâb kaulâ sareng panjhennengngan maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana atè-atè, Pak. Mon kaulâ sareng panjhennengngan terro salamet, nyarè kanca pateppa', Pak. Nyarè kanca pateppa'. Mon kaulâ sareng panjhennengngan ta' teppa' nyarè kanca, kalèro akanca. Kaulâ sareng panjhennengngan bisa dhâddhi syiraru khalqillah. Bisa dhâddhi makhluk Allah sè palèng jhubâ'. Èngghi ka'dinto akhèrra dhâddhi noro' adu domba, noro' memfitnah, noro' bâ'-nyobâ'âghi, noro' membenci, noro' su-malsuwâghi. Lah nèka. Padahal padâ-padâ orèng Islam. Ca'èpon dhâbuna Habib Syaikhon, "Ya ma aqbahal aulad al-akhyar yauma yujalisuna abna al-ashrar wa abna ad-dunya, wa la hasalatil ghultah illa minal khiltah." Lah nèka. Mangkana, pateppa' nyarè kanca. Ca'èpon Habib Syaikhon, orèng sè bhâghus nèka, Pak. Orèng sè bhâghus, ana'-ana' sè rampon bhâghus. Nèka manabi atoju' bi' orèng sè jhubâ', akanca bi' orèng sè jhubâ', akanca bi' orèng sè ahli dhunnya, sè nyarè dhunnya. Urusan dhunnya tok, ta' nyarè ghânjhârân. Orèng sè jhubâ', sè tokang fitnah, sè tokang adu domba, sè tokang mencaci. Nah, orèng saè, Pak. Nèka sèra bhâi orèng saè nèka, bâ' ulama, bâ' ustad, bâ' kiyaè, bâ' ana'na kiyaè, bâ' ana'na ustad. Tapè mon takalèro akanca bi' orèng-orèng jhubâ', takalèro akanca bi' orèng-orèng sè urusna dhunnya tok. Nèka wala hasalatil ghultah illa minal khiltah. Maka orèng ka'dinto, Pak, gara-gara salah pergaulan, Pak, nèka dhâddhi lopot, dhâddhi sala, dhâddhi orèng jhubâ'. Akhèrra dhâddhi noro' tokang fitnah, akhèrra dhâddhi noro' tokang adu domba, akhèrra dhâddhi noro' tokang memecah belah, akhèrra noro' dhâddhi orèng sè su-malsuwâghi para habaib, sè mengadu domba antara habaib bân ulama, antara habaib bân umat Islam. Lah nèka diakibatkan sala kanca. Mangkana ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u ala dini khalilih." Orèng nèka tergantung daripada kancana. Mon kancana jhubâ', noro' jhubâ'. Mon kancana panjhennengngan nèka orèng bhâghus, noro' bhâghus. Alhamdulillah, orèng sè hadir ka'dinto kaulâ yakin orèng sè bhâghus, karna panjhennengngan akompol bi' orèng-orèng sè bhâghus. Alhamdulillah. Jhughân majlis ka'dinto ta' ngajhâk dâ' kamaksiatan, bhunten. Sobung orkesna, sobung karaokena, sobung ngarasanè orèng, sobung nyobâ'âghi orèng, sobung ngadu domba, sobung mencaci. Tapè ngajhâk ibâdâ dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majlis ka'dinto ngajhâk lebur dâ' ka padâ tongghâl aghâma Islam. Majlis ka'dinto ngajhâk cinta dâ' ka ulama. Majlis ka'dinto jhughân ngajhâk cinta dâ' ka para habaib sebagai ana' potona Ghustè Kanjeng Nabi. Tèghâl ta' osa noro' ka sapa. Ca'èpon ghulâ iman tèka palsu. Abâ' nèka sè palsu. Pon ta' osa noro' nèka, pon torè. Majlis ka'dinto ngajhâk cinta dâ' ka para habaib. Majlis ka'dinto ngajhâk cinta dâ' ka para auliya. Majlis ka'dinto ngajhâk nyarè ridhona orèng towa. Orèng towa ridho, Pak. Mon panjhennengngan hadir ka majlis dhântè'na kasenneng orèng towa sè bâdâ kobhurân. Orèng towa sè ghi' odi' mon panjhennengngan hadir majlis pangajiân dhântè'na kasenneng. Dhâddhi sabâb ridho orèng towa nèka, Pak, orèng seppo nèka. Jhughân majlis ka'dinto ngajhâk nyarè ridhona para ghuru. Ghuru-ghuru panjhennengngan sè almarhum nèka senneng panjhennengngan manabi nerrossaghi pangajiân kadhi malem mangkèn ka'dinto. Jhughân majlis ka'dinto tantona nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb ridhona Allah ka'dinto, Pak, samar, Pak. Samar, Bu, ridhona Allah ka'dinto. Karna lakar èpasamar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhendhuna Allah ka'dinto jhughân nga' nèka, jhughân èpasamar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridhona Allah èpasamar, bhendhuna Allah jhughân èpasamar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabellunna jhughân bâllina Allah ka'dinto jhughân èpasamar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, terros panjhennengngan jhâ' wur-ngawur, jhâ' dhân-bâdhân dâ' ka sadhâjâna manossa. Belum tentu, dhâ-kadhâng orèng ngemmès nèka bisa dhâddhi bâllina Allah. Dhâ-kadhâng bâdâ orèng sè pakè'na compang-camping, ajhâlân, dâ' lao', dâ' dâjâ, bisa dhâddhi orèng ka'dinto bâllina Allah. Mangkana ta' kennèng ngarèmèyaghi dâ' ka manossa. Napa polè manossa ka'dinto la jelas seorang ulama, la jelas seorang habib sè alèm. Sadhâjâna ulama-ulama dhimèn ampon ngakonè bahwasanya para habaib ka'dinto adalah dzurriyyah Rasulullah. Maka ampon, ta' osa ro'-noro' orèng-orèng kassa' pon tako'. Teppa' dâ' ka bâllina Allah. Karna bâllina Allah ka'dinto lakar èpasamar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra saos nèka pon. Jhâ' dhân-bâdhân. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha akhfa tsalatsan fi tsalatsin." Allah ka'dinto nyamarraghi tello parkara nèka bâdâ neng tello parkara. Akhfa ridahu fi ta'atih. Allah nèka nyamarraghi ridhona Allah bâdâ neng kalakowan taat, bâdâ neng ketaatan. Taatan napa bhâi? "Fala tahqiranna min ta'atihi syai'an fala'alla ridahu fihi." Maka dâ' ka'dinto jhâ' sampè' kaulâ sapanjhennengngan napa? Ngarèmèyaghi. Adhu, jhâ' karo ketaatan rèya. Adhu, jhâ' karo sodako neng 500 tipis. Ompama, ajjhâ', Pak. Sèra onèng neng 500 tipis kabâdâ ridhona Allah. Adhu, jhâ' karo ngajhi kètab kènè', kètab Arba'in. Bâh, ajjhâ' ngajhi belum. Nèka bisa dhâddhi sabâb ollè ridhona Allah. Adhu, jhâ' karo manakiban. Adhu, jhâ' karo serakalan. Ajjhâ', Pak. Jhâ' ngarèmèyaghi ketaatan, walaupun nèka ketaatan apa. Adhu, jhâ' karo bhâghus dâ' orèng dâ' iyâ bhâi. Sè penting kok mara sodako samilyar misalnya. Belum tentu sè samilyar nèka bâdâ ridhona Allah. Bisa dhâddhi ridhona Allah bâdâ neng kalakowan taat sè roba panjhennengngan bhâghus dâ' ka orèng, hormat dâ' ka orèng, cinta dâ' ka orèng. Ta' ollè ngarèmèyaghi kalakowan taat nèka, Pak. Ajjhâ'. Jhâ' karo serakalan, jhâ' karo ngajhi kètab kènè'. Ajjhâ', maka sè laèn nèka empon jhâ' rèmèyaghi. Ajjhâ' rèmèyaghi napa polè? Pangajiân kadhi malem mangkèn ka'dinto. Pangajiân kètab hadis. Ngajhi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majlis napa sè lebbi saè daripada majlis pangajiân, Pak? Majlis èlmo. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Huduru majlisi ilmin afdal min alfi rak'atin." Kèng dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Hadir dâ' ka majlis èlmo, kadhi malem mangkèn, panjhennengngan ngajhi dâ' kanto nèka. Setiap hari Senin nèka, malem Senin nèka. Nèka majlis èlmo. Hadir dâ' majlis èlmo nèka, dhâbu Kanjeng Nabi, Pak, lebbi utama, lebbi afdol, lebbi bhâghus, lebbi rajâ ghânjhârânna tènèbhâng panjhennengngan ka solat 1000 raka'at. Toman panjhennengngan solat 1000 raka'at, Pak? Toman, solat sunnah 1000 raka'at, ta' toman, ghi? Model bhunten, Bu, toman, Bu. Oh, tambah, Bu, lewat kuat, tambah ta' kuat, 1000 raka'at, ya. 1000 raka'at, ya, Pak. Padahal du raka'at è ghânjhârânna cè' rajâna. Panjhennengngan sholat du raka'at sebelum subuh nèka, Pak, nèka khairun minad dunya wa ma fiha. Lebbi bhâghus tèmbhâng dhunnya saèssèna. Lah nèka 1000 raka'at, Pak. Ghi' panjhennengngan lebbi bhâghus hadir ka majlis èlmo kadhi malem mangkèn ka'dinto. Ghi' tambâi polè sareng Kanjeng Nabi. Sholat 1000 raka'at sareng nyambhângè 1000 orèng sakè'. Toman sampèyan nyambhâng 1000 orèng sakè'? Ta' toman, yâ. 100 bhâi tadâ', yâ. Èngghi, padahal nyambhângè orèng sakè' nèka ghânjhârânna rajâ, Pak. Rajâ nyambhângè orèng sakè' nèka. Karna mabhunga dâ' ka atèna orèng Islam. Sè ka'emma mabhunga atèna orèng Islam ka'dinto bisa nyebbhâbbhâghi ollè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka 1000 orèng sakè'. Bâjângaghi sampèyan nèka. Ghi' ètambâi polè sareng Kanjeng Nabi, sholat 1000 raka'at, nyambhângè 1000 orèng sakè', ètambâi polè, napa? Nyolatèn otabâ ngadirèn orèng matè. Nyolatèn 1000 orèng matè, Pak. Toman sampèyan nyolatèn 1000 orèng matè? La toman kèya makè modina ta' dâpa'. Tao polè mon modina omorra dâpa' dâ' 350, yâ. Nyolatèn 1000 orèng matè, padahal nyolatèn sèttong orèng matè, sè ka'emma orèng matè ka'dinto orèng sè èsapora dhusa-dhusana sareng Allah, maka panjhennengngan sè nyolatèn nèka, Pak, noro' èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, sè semangat sampèyan bâdâ orèng matè, Pak. Sè ta' onèng orèng sè matè ka'dinto orèng sè èsapora dhusana, maka dhusa panjhennengngan noro' èsapora. Lah nèka, sholat 1000 raka'at, nyambhângè 1000 orèng sakè', sareng nyolatèn 1000 orèng matè. Sadhâjâ nèka èghândhèng, Pak. Ghi' lebbi utama panjhennengngan ngadirè majlis èlmo nèka, ngajhi dinto nèka. Sadhâjâ èghândhèng nèka, sholat 1000 raka'at, nyambhângè 1000 orèng sakè', nyolatè 1000 orèng matè, èghândhèng, Pak. Ghi' rajâ'ân ghânjhârânna panjhennengngan ngajhi. Ghi' lebbi utama ghânjhârânna ngajhi. Lah nèka, Pak. Mè' pas sampèyan dhâddhi ngremeyaghi ngajhi. Rajâ ghânjhârânna ngajhi nèka, Pak. Bân polè, orèng sè ahli ngajhi nèka, Pak, insyaallah ahlul jannah. Karna, Pak, dâ' sowarghâ nèka bâdâ lan-jhâlânna, Pak. "Likulli syai'in thariqun wa thariqul jannah al-ilmu." Ca'èpon Kanjeng Nabi nèka, Pak, napa bhâi nèka bâdâ lan-jhâlânna, kan èngghi. Dâ' Sorbhâjâ bâdâ lan-jhâlân dâ' Sorbhâjâ. Dâ' Malang bâdâ lan-jhâlân ka Malang. Dâ' Jember bâdâ lan-jhâlân ka Jember. Dâ' Madhurâ bâdâ lan-jhâlânna. Mon panjhennengngan ta' onèng lan-jhâlân dâ' Malang, Pak, sampèyan entar ka Malang, dâpa' napa ta' dâpa', Pak? Yâ ta' dâpa', lèng-lèng sampèyan. Apa polè entar ka Malang, sampèyan ka tèmor, yâ dâpa' Jember. Èngghi, sadhâjâ ka'dinto bâdâ lan-jhâlânna. Lah, sedangkan lan-jhâlân menuju dâ' ka sowarghâna Allah, èngghi ka'dinto al-ilmu. Ta' kennèng bhunten, kodhu ngajhi. Kodhu ngajhi. Mangkana ngajhi ka'dinto wajib. Wajib itu sampè' bilâ? Mon alèm ta' wajib, pon? Bhunten, Pak. Walaupun orèng nèka alèm, dâ' remma pagghun wajib ngajhi. Wajib ngajhi nèka sampè' matè. Mon la matè, baru ta' andi' kawâjibhân ngajhi. Dikalèro bâdâ orèng alèm ta' ngajhi, kè kohèr nèka, kè alèm ngajhi nèka, Pak. Kaulâ nèka makè nèka ngajhi bân malem Sabto dâ' Habib Taufik nèka. Bân malem Juma'at ngajhi dâ' Habib Taufik nèng Pondok Sidogiri. Bân Selasa ngajhi. Karena ngajhi nèka wajib sampè' matè, Pak. Bânnè mon la alèm ta' wajib ngajhi. Justru bâdâ orèng la romasa la alèm, la romasa la bânnya' èlmona, romasa la apal kètab duwâ', kètab duwâ' apal, pangajhina bânnya', hadirinna bânnya'. Pas ta' ngajhi polè, ta' ngajhi, ta' nyarè èlmo polè, bânnè orèng alèm nèka, orèng bhudhu nèka. Orèng bhudhu. Mon orèng alèm nèka, Pak, terros ngajhi sampè' matè. Mon è Hadramut nèka, Pak, nga' Habib Umar nèka orèng alèm, ahli ibadah. Nèka karang kètab bânnya', Pak. Dâ' ghi' ngajhi, Pak. Ghi' ngajhi. Dhimèn ghi' bâdâna Habib Salim bin Abdul Syatiri. Habib Umar ngajhi dâ' Habib Salim. Habib Salim ngajhi dâ' ka Habib Umar. Lho, nga' nèka. Neng Indonesia nèka. La andi' pangajiân, la ojhân man-kamman, la ambu ngajhi. Èkoca' alèm bi' sampèyan, alèm napa, napa? Mon alèm nèka terros ta' ambu ngajhi. Makana produksi Sidogiri nèka ngabâi pengajian NKS setiap bulan. Lah, jadi alumni ini terus ngaji karena wajib ngaji nèka sampè' matè. Jadi, mèra mon la bhujung dâri pondhuk, terros ta' ngajhi. Lah, nèka èberri' pengajian NKS, akhirnya terros ngajhi. Alhamdulillah, panjhennengngan neng kanto bâdâ pengajian setiap malam Senin. Alhamdulillah, terros ngajhi, Pak. Karena ngajhi ka'dinto sè dhâddhi jhâlân kaulâ sareng panjhennengngan maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Kalau sampèyan dhâddhi orèng ahli ngajhi, nèka termasuk kelakuan taat. Insyaallah, kelakuan taat ngajhi ka'dinto sè bhâkal ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa akhfa sukhtahu fi ma'siyatih." Bân jhughân Allah nèka masamar dâ' ka bhendhuna nèka bâdâ neng kelakuan maksiat. Bhendhuna Allah nèka bâdâ neng kelakuan maksiat. Ta' temmo maksiat napa? Napa maksiat sè kènè', napa sè rajâ? Dhâddhi, jhâ' rèmèyaghi, "Adhu, kalau maksiat kènè' bhâi." Ajjhâ', Pak. "Fala tahqiranna min ma'siyati syai'an." Adhu, jhâ' karo maksiat kènè', dhusa kènè' kabbhi wudu èlang, Pak. Ajjhâ', Pak. Sèra onèng, neng maksiat sè èrèmèyaghi ka'dinto. Bâdâ bhendhuna Allah sè nyebâbbhâghi Allah mamaso' dâ' orèng sè ngarèmèyaghi maksiat ka'dinto akhèrra maso' dâ' ka narakana sabit-abidhâ. Na'udzubillahi min dzalik. Ajjhâ'. Adhu, jhâ' karo jhâ' abi orèng binè' bhâi dhusa kènè'. Ajjhâ', Pak. Ajhelling nèka bahaya, Pak. Ajhelling nèka bahaya, jhâ' rèmèyaghi sampèyan nèka. Makè bu-embu', mbak-embak nèka, ajjhâ' nèka orèng lakè' sè bânnè mahram, dhusa. Bahaya ajhelling nèka. Parlo èkaonèngè, ghi. Saongghuna pangèdhing, ngèdhingngaghi napa bhâi? Ngèdhingngaghi nyanyian, ngèdhingngaghi orèng aghibâ, ngarasanè orèng, ngèdhingngaghi orèng nyalè orèng, nyajhi orèng, ngèdhingngaghi orèng sè tokang adu domba, ngèdhingngaghi orèng sè tokang bâ'-nyobâ'aghi orèng. Nah, ngèdhingngaghi nèka bahaya, ngèdhingngaghi nèka, Pak. Ngèdhingngaghi nèka bahaya, mon sè èkèdhing nèka bhârâng sè jhubâ'. Bhârâng sè nyebâbbhâghi ngalakonè dhusa, nèka bahaya nèka. Bân jhughân panèngal, nèngalè, Pak. Nèngalè nèka jhughân bahaya nèka. Mon nèngalè dâ' ka bhârâng sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon nèngalè bhârâng sè saè, nèngalè ulama, nèngalè orèng seppo kalabân cinta, nèngalè kana' yatim, nèngalè bâdâ pangajiân, nèngalè Al-Qur'an, bâ nèka saè nèngalè nèka. Tapè mon nèngalè bhârâng sè èharamaghi, sè èlarang sareng syarè'at, sè èlarang sareng Allah, nèka bahaya. Bahaya. Karena napa? Pangèdhing bân panèngal nèka, Pak, adalah napa? Pintu bâng-labâng sè kabukka', sè bisa menuju, bisa maso' dâ' ka atè. Apa jenengan? Mon nèngalè bhârâng sè negatif, ya, mon sè bhâghus, ta' parlo èbahas. Jelas manfaat mon nèngalè sè bhâghus. Mon ngèdhingngaghi sè bhâghus, jelas manfaat. Jelas manfaat dâ' ka atè, jelas manfaat dâ' ka abâ'. Sè èbahas nèka ngèdhingngaghi sè negatif. Sè èbahas nèka nèngalè bhârâng sè negatif. Nèngalè orèng binè' sè bânnè mahramma. Nèngalè orèng lakè' sè bânnè mahramma. Nèka bahaya nèka. Nèka bâng-labâng, nèngalè nèka bâng-labâng sè kabukka', sè langsung bisa maso' dâ' ka atè. Lah, mon la maso' dâ' ka atè, bahaya, Pak. Empèyan nèngalè orèng binè', "Wah, raddhin, ya. Ajâ' ghellem, yâ, lha nèka. Ajâ' ghellem, yâ. Èghudhâ akhirnya bi' sampèyan. Kenalan. Mènta nomor telepon, SMS-an, WA-an. Napa polè? Marè nèka mon-temmon. Ghu'-tegghu'ân, yom-ciyoman, lu'-ghellu'ân, macowet marè nèka, pon. Ngghi. Zina, pon, lha nèka. Dâri mata, Pak, dâri nèngalè. Bahaya nèngalè nèka, Pak. Bisa nyebabaghi maso' neraka. Nèngalè nèka bahaya. Nèngalè nèka bahaya. Ngèdingngaghi jhughân nga' nèka. Sampèyan ngèdingngaghi pangajiân sè èssèna adu domba, pangajiân sè èssèna caci maki, pangajiân sè èssèna memecah belah. Èdingngaghi sampèyan. Akhirnya maso' dâ' atè, iyâ, bhender-bhender. Padahal sala nèka. Tapè karna nèka lèn-jhâlânna sètan bisa ngodâ dâ' ka'dinto panjhennengngan lèbât pangèding nèka, akhirnya tanoro' sampèyan. Tanoro' la nèka. Makana panjhennengngan tè-atè nèngalè YouTube, atè-atè. Ngèdingngaghi nèka ngatè-ngatè. Jhâ' kabbhi èdingngaghi, jhâ' kabbhi ètèngalè. Bahaya nèka. Mon la kadhung maso' dâ' ka atè, rèpot sè èpakalowar. Rèpot sè èpakalowar, Pak. Tongghâl sampèyan, mon la kadhung senneng nèngalè dâ' orèng, wah, senneng dâ' orèng jârèya. Misal sampèyan nèngalè senneng dâ' ka kèyaè, senneng maso' dâ' ka atè. Pas bâdâ sè ngoca', "Kèyaè apa jâ?" Ta' kèra tarèma sampèyan. Karna la maso' dâ' ka atè. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon bâdâ pangoca', misal adâ' orèng, adâ' ngèdingngaghi, "Ajâ kèyaè apa jâ? Kèyaè apa jâ? Ajâ cinta dâ' Habib, bânnè kèyaè jâ, kèyaè palsu jâ." Bâ' ngèdingngaghi nèka sampèyan, maso' dâ' sampèyan. Akhir sampèyan benci dâ' ka Habib sampèyan. Akhir sampèyan benci dâ' kèyaè jâ. Pas bâdâ orèng sè ngènga'aghi, misalnya Kè Kohir ngènga'aghi, "Bâ' jâ dâ' iyâ kalèro, kakè." Narèma sampèyan, ta' kèra, Pak, karna la maso' dâ' ka atè. Makana bahaya. Sarèng, Pak. Jhâ' kabbhi pamaso'aghi dâ' kopèng, jhâ' kabbhi ètèngalè. Mon la kadhung maso' dâ' ka atè, rèpot sè makalowara. Makana ayo usaha ongghu-ongghu sarèng, jhâ' kabbhi ètèngalè napa polè sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kabbhi èkèdingngaghi napa polè bhârâng sè èharamaghi sareng Allah. Nyanyian-nyanyian sè nyebbhâbbhâghi loppa dâ' ka Allah, jhâ' èdingngaghi. Pidato-pidato sè èssèna adu domba, pidato sè èssèna caci maki, pidato sè èssèna memecah belah, jhâ' èdingngaghi. Bahaya, nèka mon la kadhung maso', rèpot sè makalowar ka'dinto panjhennengngan. Maka dâri ka'dinto, ayo usaha'aghi, Pak. Jhâ' sampè' panjhennengngan ngèdingngaghi bhârâng sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampèyan nèngalè orèng binè', wah, raddhin. Palèng ghellem nyellana nèka. Bahaya, kèra. Timbul sampèyan mon nèngghu film napa kassa, BF kassa, film sè seks kassa, bahaya nèka, Pak. Sampèyan, "Wah, kok terro model dâ' iyâ nyarè orèng laèn?" Akhirnya zina. Bahaya. Napa polè, è zaman mangkèn orèng binè' ta' andi' todus, mon ta' sampèyan ta' bisa ajâgâ mata. Bahaya, Pak. Apa polè matana sampèyan jelalatan, nèngalè-nèngalè terros, bâh. Bahaya. Sampèyan mon nèngalè jhâlân, Pak. Bâdâ orèng binè', dhuli malèngos, Pak, dhuli atolè. Jhâ' tèngghu terros, dhusa, Pak. Mon sampèyan tèngghu terros, akhirnya nèka sètan andi' jhâlân muda. Tèngal, dhuli malèngos. Ta' dhusa, pon, Pak. Nah, nèngalè pertama sè ta' sengaja nèka ta' dhusa. Nèngalè, wah, orèng binè' malèngos, Pak. Memang nèngalè polè, dhusa, Pak. Otabâ sampèyan nèngalè pas ta' kedhip, misal. Ya dhusa, Pak. Dhâddhi mon nèngalè dhuli malèngos, Pak. Ngghi, mon sampèyan ta' apa-apa, jhân, anu, Gus Bar pertama aja. Pertama, tapè dhuli malèngos. Mon sampèyan nèngghu ajelling, mendelling sampè' sajhâm. Ya dhusa. Makanya zaman mangkèn kan kodhu betul-betul bisa ajâgâ dâ' ka mata. Karena orèng binè' mangkèn kan ta' andi' todus, Pak. Ta' andi' todus orèng binè' mangkèn. Ketika bâdâ orèng lakè' nèka atanya dâ' ka Hasan Al-Basri. Adhâbu sanèka, "Inna nisa al-ajami yaksyifna sudurahunna wa ru'usahunna." Hasan Basri, orèng binè' ajam nèka, orèng binè' ajam nèka orèng salaènna orèng Arab, Pak. Ajam nèka salaèn orèng Arab. Ghi orèng Kalisat nèka, ghi orèng Indonesia, orèng Jerman, Belanda, pokoknya salaèn orèng Arab nèka orèng ajam. Nah, ca'èpon orèng lakè' nèka orèng binè' salaèn orèng Arab nèka ampon mukka'an napa? Dâdâ, sosona èbukka'. Kan tingalè sampèyan neng Amerika, Inggris kan kebukka' sosona, ta' kodhungan, jarang sè kodhungan, ghi Indonesia nèka bânnya' sè kodhungan. Rapet rèka sosona, tapè bâdâ kèya mangkè sè mon neng ta-kota sa. Nah, nèka orèng ajam nèka ampon mukka'an soso. Mukka'an kodhung, mukka'an aurat, bukan ngetengal. Kadhi napa dânto nèka Hasan Basri? Maka jâwâb Hasan Basri, "Isrif basaraka." Oh, mon katellak kè dhuli melengos, kè dhuli atolè. Oh, sampèyan ategghu to, bus putih. Yella, Pak, berarti sampèyan kennèng perangkap setan sampèyan nèka. Setan nèka andi' perangkap, Pak. Andi' perangkap paghi ngudâ kaulâ sareng panjhennengngan. Mon perangkap setan, ya wis, akhir sampèyan empon terperdaya, akhir seneng neggu orèng binè' sè katellak pokang, sè katellak soso, akhir dusa terros sampèyan. Dusa terros akhir. Dusa terros. Ngene kan? Dusa terros. Jadi harus bisa menjaga, harus bisa jaga. Bân polè, Bu, orèng binè' mangkèn kodhu andi' todus, Bu. Orèng binè' nèka mon ta' andi' todus nèka orèng binè' napa nèka? Kodhu andi' todus orèng binè', kodhu rajâ todus orèng binè' nèka, Bu. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Allah ngabây todus nèka bânnya'an 10. Allah ngabây todus bânnya'an 10. Sè sanga' nèka andi'na orèng binè', sè sèttong andi'na orèng lakè'. Kodhuna nga' nèka. Nah, nèka mon neng Indonesia nèka bânnya' kan orèng binè' sè andi' todus nèka. Makana sampèyan toman mangghi. Orèng binè' mandi dâri attas, dâ' songay, talanjang bulat, ètegghu' sèttong nèka, tadâ'. Ta' toman mangghi. Tadâ', Pak. Karena todussa sanga'. Tapè mon orèng lakè' mandi neng songay, bânnya' ètegghu' sèttong èperghem, lonca' pon, iyâ. Bânnya', iyâ. Karena todussa neng sèttong. Èngghi, todussa neng sèttong. Mon orèng binè' todussa sanga', tadâ' lonca' dâri songay, dâri attas ka songay nèka ètegghu' sèttong, tadâ'. Karena todussa sanga'. Lah nèka. Lah nèka hebat, mon bâdâ orèng binè' dâ' ènto tè. Andi' todus itu nèka hebat. Nah, sesuai dengan kodratnya. Karena todussa orèng binè' nèka sanga'. Dhâddhi orèng binè' nèka todussa sanga'. Bân polè Allah ngabây syahwat nèka, Pak. Bânnya' nèka 100, bâdâ sè dhâbu 10, bâdâ sè dhâbu 100. Allah ngabây syahwat nèka 100. Ah, sè 99 nèka andi'na orèng binè'. Bânnya' orèng binè' nèka. Orèng lakè' sèttong polè, Pak. Mèlo sèttong to orèng lakè' nèka. Orèng lakè' mèlo sèttong to. Tapè walaupun syahwat orèng binè' nèka rajâ, karena èberri' todus sè cè' rajâna bi' Allah, dhâddhi tadâ' carètana orèng binè' mènta dâ' orèng lakè' nèka. Karena todussa sanga', ngghi. Orèng lakè' todussa sèttong, makè syahwatta bânnya', mènta to, yâ. Ngghi, karena todussa sèttong. Walaupun syahwatta rajâ. Nah, jhughân Kanjeng Nabi dhâbu, orèng binè' nèka èberri' kalebbiyân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kenyamanan dalam berhubungan intim, 17 tahun ke atas, yâ, yâ. Nèka èberri' kalebbiyân kenyamanan orèng binè' nèka. Allah ngabây nyaman nèka bânnya'an 100. 100. Sè 99 andi' orèng binè' polè, Pak. Orèng binè' polè sanga', sanga', 99 nèka. Lakè' sèttong polè. Mèlo sèttong to orèng lakè' nèka. Tapè walaupun kenyamanan nèka 99, tapè ètotobhi kalabân todus sè cè' bânnya'an, sè cè' rajâna, maka tadâ' orèng binè' nèka mon ètanya'aghi nyaman, Lè'? Nyaman, tadâ'. Sanèka tok. Èngghi, sanèka tok. Nèka bâdâ carètana abah nèka, telepon abah nèng tetangga kassa. Bâdâ orèng lakè' nyocot nèka. "Nyaman, Lè'?" "Sanèka tok." Nyocot, tanya polè. "Nyaman, Lè'?" "Sanèka tok." Tanya polè. "Nyaman, Lè'?" Kebellisan ghi. "Nyaman-nyaman kok." Nah, karena nyocot akhirnya èlang todus sampèyan ghi, nèka. Èngghi. Nah, nèka hebat orèng binè' andi' todus sè rajâ nèka hebat nèka. Hebat. Nah, tapè Allah ngabây akal nèka bânnya'an 10. Lah nèka orèng binè' kala nèka. Allah ngabây akal bânnya'an 10. Orèng lakè' nèka sanga', orèng binè' sèttong. Nah, tapè bukan berarti adâ' orèng binè' nèka pènter, bâdâ, bânnya' nèka lebbi pènter orèng lakè'. Karena lah kan Allah ngabây akal nèka 10 kaangghuy orèng binè' lakè' sanga', orèng binè' sèttong. Tapè bâdâ orèng binè' sè pènter mengalahkan orèng lakè', bâdâ, tapè ta' bânnya'. Sè bânnya' orèng lakè' nèka makala orèng binè'. Makana bânnya' orèng binè' èakalè bi' orèng lakè' nèka. Karena akalla sèttong. Orèng lakè' akalla sanga'. Kala-kala ènto orèng binè', ghi, Bu? Èakalè, Bu? Ghi mennang neng akal tok nèka orèng lakè' nèka. Mon dâlem hal laèn kala bi' orèng binè' nèka. Nah, jhughân Habib Syaikhon nèka, toman adhâbu nèka, "Al-uqul maratibun." Akal nèka tingkat-tingkat. Bâdâ sè pènter, pènter, pènter. Tapè wa aqalul uqala, tapè orèng sè palèng cerdas, sè palèng bânnya' akal, sè palèng cerdas, sè palèng pènter, èngghi ka'dinto al-masyghul bi rabbih. Nah, nèka. Dhâddhi orèng sè pènter nèka, Pak, bânnè orèng sè bisa ngabây komputer. Orèng sè palèng pènter, sè palèng cerdas nèka orèng sè bisa ngabây mobil, sè bisa ngabây pesawat, sè bisa pidato, sè bisa ngarang buku napa. Bânnè. Al-masyghul bi rabbih. Orèng sè palèng cerdas, èngghi ka'dinto orèng sè palèng sibuk kalabân Pangèranna. Orèng sè sibuk ibadah dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, orèng sè selalu beribadah, ahli berjamaah, ahli ngajhi, entar hol, ampo entar pengajian, bâdâ maulid, bâdâ napa, acara dhisa, kesatuan nèka hadir. Pokoknya kebagusan nèka diikuti. Lah nèka orèng pènter nèka, orèng sè cerdas nèka. Nah, nèka. Jadi, jhâ' dhâddhi orèng sè lebur nèngalè dâ' ka napa sè èharammaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè dusa nèka. Dusa ka'dinto, Pak, ca'èpon dhâbuna sahabat Ibn Mas'ud, "Al-itsmu hazzazul qulub." Dhâddhi, dusa nèka, Pak, ngghi. Dusa nèka mon èros-terrossaghi nèka bisa nyebbhâbbhâghi napa? Sossa, Pak. Bisa nyebbhâbbhâghi sossa dâ' ka atè nèka. Bisa nyebbhâbbhâghi sakè' dâ' ka atè nèka. Makana, orèng mon ampo ngalakonè dusa, atèna sakè'. Atèna matè. Akhirnya ibadahna males, ibadah males akhirnya. Ibadah males, ngajhi males, berjamaah males. Lah nèka, akhirnya tambah bânnya' ngalakonè dusa. Akhirnya dhâddhi ahli nerakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan mon orèng rajin nèka, Pak, ngghi. Nèka Ma'ruf Al-Karkhi nèka dhâbu, "Ghuddu absarakum walau an syatin untha." Lah nèka mon orèng rajin nèka, Pak. Ngoca', "Ghuddu absarakum," jâgâ matana kakè, pandangan kakè jhâ' sampè' nèngghu dâ' embi' binè', lho. Embi' binè' nèka ta' ollè tèngghu, Pak. Padahal sèra sè terro dâ' embi' binè', ayo. Kan ta' mungkin, kan, ya? Ya, tapè mon orèng rajin nèka, Pak, embi' binè' ta' ollè tèngghu, Pak. Tako', Sètan andi' jhâlân ngodâ. Nyaman bi' binè', yâ. Akhèrra sampè' ngarombi', bâ. Lah, nèka. Sampè' embi' nè ta' ollè tèngghu. Napa polè manossa? Napa polè orèng binè' sè raddhin? Napa polè orèng lakè' sè ghântheng? Ajâ. Bahaya. Dhâggi' bâdâ carètana nè. Nah, jadi, lakar neng Qur'an nèka bâdâ, Pak, larangan, ngghi. Larangan dâri Allah, bâdâ Al-Qur'an nèka kaangghuy orèng lakè' ta' ollè nèngghu napa sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soro jâgâ. Wajib jâgâ mata nèka, Pak. Ta' nèngalè dâ' ka sè èharamaghi nèka. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng Al-Qur'an nèka kaangghuy orèng lakè'. "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dzalika azka lahum, innallaha khabirun bima yasnaun." Lah nèka. Wajib orèng binè' nèka, orèng lakè' nèka ajâgâ mata nèka. Makana sampè' Ma'ruf Al-Karkhi ngoca', "Jhâ' sampè' nèngghu embi' binè'." Lah, soro jâgâ, mè' ta' bânnya' ngalakonè dhusa. Jhughân Allah Al-Qur'an, neng Al-Qur'an adhâbu kaangghuy orèng binè', soro ajâgâ matana. "Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha." Jadi wajib jâgâ mata nèka, jhâ' lantor, Pak. Jhâ' nyonyo sampèyan nèka, jhâ' jelalatan, yâ. Mè' ta' bânnya' dhusa. Bân polè orèng sè bisa ajâgâ mata nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi, Pak, èjamin orèng ka'dinto bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orèng sè bisa ajâgâ mata nèka ta' bânnya' bhâkal ngalakonè dhusa. Bân polè, napa? Ghaddul basar nèka, ajâgâ mata nèka, Pak. Nèka lebih dahsyat daripada ajâgâ colo', Pak, ajâgâ lèsan. Karena mon panjhennengngan ajâgâ colo', yâ, cuman ta' ngarasanè, ta' apèsowan, ta' ngomong jhubâ', sanèka tok. Tapè matana ghi' bisa nèngghu orèng binè', ghi' bisa ngalakonè dhusa. Lah, tapè mon panjhennengngan bisa ajâgâ mata, ta' nèngalè dâ' ka sè èharamaghi, maka orèng nèka otomatis jhughân bisa ajâgâ dâ' ka colo'. Tapè mon ajâgâ lèsan tok, colo' tok, ta' bisa ajâgâ mata. Tapè mon bisa ajâgâ mata, colo' jhughân bisa terjaga, ta' sampè' ngarasanè orèng, ta' sampè' ngomong jhubâ' dâ' ka orèng. Nah, bân polè orèng sè ta' ajâgâ dâ' ka matana nèka, Pak, nèka dipastikan orèng nèka ta' todus dâ' ka Allah. Karena bânnya' ngalakonè dhusa. Dhusa èlakonè berarti kan ta' todus dâ' ka Allah. Tapè mon orèng sè bisa ajâgâ matana, maka orèng ka'dinto èkoca' orèng sè andi' todus dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ta' ngalakonè dhusa. Ta' ngalakonè dhusa. Nah, sanèka bahaya nèngalè nèka, Pak. Nah, nèka bâdâ carèta nèka. Bâdâ carèta, bâdâ orèng soleh, orèng soleh, orèng sè tako' dâ' ka Pangèran. Nyamana Sulaiman bin Yasar. Nèka sèttong bâkto nèka kalowar dâri naghârâna, ajhâlân menuju dâ' ka Mekkah, entara haji. Entara haji. Ampon, ajhâlân dâ' Mekkah sareng kancana. Jhâman dhimèn nèka mon dâ' Mekkah ajhâlân, Pak. Ajhâlân. Ajhâlân, pon. Ajhâlân ollè 3 arè. Bekal dhâ'âr nèka tadâ' sè ghâbây dhâ'âr nèka. Akhèrra maso' ka dâlem pasar. Maso' dâ' ka dâlem pasar, parlo ngobângè dhâ'ârân ghâbây sango neng jhâlân nèka. Nah, terros kancana sè soro, "Eh, kakè sè mellè dhâ'ârân." "Oh, iyâ." Nah, Sulaiman bin Yasar nèka toju', toju' bâdâ neng pasar nèka. Bâdâ neng pasar. Sulaiman bin Yasar nèka, Pak, orèng sè ghântheng. Ghântheng sara, bânnè coma ghântheng, ghântheng sara. Ghâghâ nèka, ghâghâ. Ghântheng ghâghâ. Orèng palèng ghântheng pon neng naghârâ nèka. Bân polè Sulaiman bin Yasar nèka orèng sè palèng waro'. Waro' nèka selalu ajâgâ dâ' napa sè èharamaghi Allah, nèka. Dhâ'ârân sè haram, sè syubhat ajhâuwân, nèngalè dâ' ka sè èharamaghi nèka ajhâuwân, ta' nèngalè, bâdâ orèng binè', sanèka pon. Ta' sampè' bâdâ orèng binè', "Bâh, raddhin, èman ta' jâgâ sanèka sampèyan, yâ." Muslimah biyasa bhunten, orèng sè waro'. Bâdâ orèng binè' langsung melengos, Bang. Ètotopè matana. Nah, jadi Muslimah biyasa nèka orèng sè palèng ghântheng, palèng waro'. Ah, teppa' toju' nèka, Pak. Pas bâdâ sèttong orèng binè' ngatèngal dâ' ka Sulaiman bin Yasar. Lah nèka, orèng binè' ta' ajâgâ mata. Wah, nèngalè dâ' Sulaiman bin Yasar, sapa sè cè' ghântheng jâ? Jhelling, Pak. Ah, orèng binè' nèka, Pak, orèng binè' sè cè' raddhinna. Sampè' èbarattaghi bulan purnama. Jadi putih, raddhin, Pak. Raddhin sara. Terros pakè cadar. Walaupun pakè cadar, tapè ta' ajâgâ mata. Wah, sapa ghântheng jâ? Wah, ghântheng. Akhirnya terpikat. Sètan andi' jhâlân ngodâ karena ta' ajâgâ mata. Èntarèn akhirnya Sulaiman bin Yasar nèka sareng orèng binè' nèka. Èntarèn, pas èbukka' cadar nèka. Èbukka' cadar, nuduwaghi jâ' abâ' nèka raddhin. Tergoda pon, lah nèka, mon ta' ajâgâ mata. Tergoda. Akhirnya bâdâ neng di adâ'na Sulaiman bin Yasar, kan? Sulaiman bin Yasar, orèng sè tako' Pangèran, Pak, peddhem, Pak, sanèka, Pak. Peddhem, bâdâ orèng binè' di adâ'na, peddhem. Mon orèng kanto, mon kèyaèna, palèng jhelling sapa raddhin. Nèka bhunten, peddhem. Akhirnya orèng binè' nèka ngoca' dâ' Sulaiman bin Yasar. "Ka', Ka', engko' mènta, engko' terro, Ka'. Ayo, engko' mènta, engko' terro." Ah, Sulaiman bin Yasar, orèng sè tako' dâ' ka Pangèran, peddhem, bân ta' patè ngèdingngaghi, sala paham, èsangghu mènta ngakan. Padahal mènta èghellu' nèka, mènta èkatèdungè nèka. Nyangghu mènta ngakan bi' Sulaiman bin Yasar nèka. Èpadhudhuwaghi dhâ'ârân sè sabâdâna. Nèka, ya, engko' andi' dhiyâ to, engko' ghi' mellè nasè', ya. Pas orèng binè' nèka ngoca', "Bâh, Ka', engko' rè bânnè mènta ngakanan, engko' rè. Engko' bânnè orèng ngemmès, engko' rè. Engko' rè mènta èano kakè, engko' terro dâ' kakè, engko' mènta terro tèdung bi' kakè." Bellis akhirnya Sulaiman bin Yasar nèka, ma'ar, ngamok, "Bâh, kakè jâ orèng binè' apa kakè jâ?" Kabhi peddhem, ya, Pak. Kabhi peddhem. "Memang binè' apa kakè jâ? Kakè jâ toronna iblis kakè, ana' buwâna iblis kakè jâ. Mè' ngoca' dâ' iyâ. Ta' tako' dâ' Pangèran kakè jâ." Peddhem, Pak, kabhi totobhâ sanèka, pas ghi' ta' cokop sanèka, tako' kèya. Cèthagghâ nèka èsabâ' dâ' ngatengngana pokang nèka, Pak. Sanèka, kabhi nangès. Oh, nangès. Kabhi nangès. Jadi, orèng waro', orèng sè tako' dâ' ka Pangèran. Akhir orèng binè' nèka, aduh, ta' ghellem. Akhirnya nyèngghâ orèng binè' nèka. Nyèngghâ pas ètotop polè cadar. Nyèngghâ. Terros nangès Sulaiman bin Yasar, nangès. Kabhi sowarana ghâ'-megghâ'. Marè nèka kancana dâteng. Kancana dâteng. "Wah, arapa Sulaiman? Mè' nangès kè?" "Enjâ' ta' pa-apa, ngalè. Enjâ' ta' pa-apa, kèng ko' kerrong dâ' tang ana' binè' jârèya. Kerrong dâ' tang na'-ana' sè kènè' sè èdina'aghi jâ." "Oh, enjâ', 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 ta' maso' akal." Ca'èpon kancana nèka. "Jâ' rèng kakè ghi' neng 3 arè. Apèsa bi' ana'na satèya kerrong pas ngès-nangès jâ ta' maso' akal. Pastè bâdâ masalah, ya. Ayo carèta'aghi." "Enjâ', enjâ', engko' kèng kerrong." "Ta' parcajâ, ayo carèta." Akhirnya, karena èpaksa, carèta'aghi akhirnya. Anu, iyâ, dâ' iyâ, ghi' buru, yâ. Bâdâ dâteng orèng binè' raddhin ngodâ engko', mènta èjima' bi' engko', mènta èghellu' bi' engko', mènta ètèdungè bi' engko'. Engko' ngamok, engko' tako' engko'. Oh, dâ' iyâ. Iyâ. Akhirnya kancana nèka noro' nangès kèya, Pak. Nangès kèya kancana. Oh, nangès kèya. Gawok Sulaiman bin Yasar. "Loh, kakè mè' nangès, arapa kakè?" Pas ajâwâb, "Wah, engko' rèya lebbi berhak nangès tèmbhâng kakè, Sulaiman." "Loh, mè' bisa, mè' kakè bisa lebbi berhak tèmbhâng engko'?" "Loh, iyâ. Karena engko' rèya tako', ompama engko' dhâddhi kakè, Sulaiman, pas èdâtengngè orèng binè' raddhin mènta èano bi' engko', mènta èjima' bi' engko', maka engko' ta' sabbhâr, ta' bisa nolak engko', jelas ètorotè bi' engko'. Akhirnya engko' ngalakonè dhusa sè rajâ." "Oh, dâ' iyâ, ta?" "Iyâ." "Oh, dâ' iyâ." Akhirnya padâ nangès polè, Pak. Dua-dua padâ nangès, ya. Nangès kabbhi akhirnya. Pon, marè nangès, melanjutaghi perjalanan. Dâpa' dâ' Mekkah, akhirnya Sulaiman bin Yasar nèka tawaf bâdâ neng Ka'bah. Marè nèka sa'i. Marè sa'i, dâ', anu, dâ' Hajar Aswad nèka, nyium Hajar Aswad, kalessowan, Pak. Jhâlân, akhirnya tèdung. Tèdung. Dimma ta' ramè dâ' ènto, Pak. Tèdung neng bâgiyân Ka'bah nèka bisa. Tèdung. Nah, begitu tèdung nèka, Pak, pas Sulaiman bin Yasar nèka mèmpè. Mèmpè katèngal orèng lakè' ghântheng tèngghi, Ghâghâ, akhlakka bhâghus, tèngka lakona bhâghus, bân bâuna ro'om. Ètanya'aghi sareng Sulaiman, "Sèra panjhennengngan nèka? Ma' cè' ghântheng, sèra panjhennengngan nèka? Bâuna ro'om, terros akhlakka saè, tèngka lakona saè, sèra panjhennengngan nèka?" Pas ajâwâb, "Engko' rèya Nabbhi Yusuf, Sulaiman. Nabbhi Yusuf engko', yâ." "Oh, panjhennengngan Nabbhi Yusuf. Masya Allah, Nabbhi Yusuf, kaulâ nèka heran, gawok kaulâ, dâ' carètana panjhennengngan bâdâ è Al-Qur'an, panjhennengngan kowat èghudhâ orèng binè' raddhin ana'na rajâ nèka, salut kaulâ panjhennengngan nèka, Nabbhi Yusuf. Salut kaulâ, gawok dâ' carètana panjhennengngan." Dâ' remma jâwâbbhâ Nabbhi Yusuf? "Enjâ', Sulaiman. Engko' lebbi gawok dâ' carètana kakè bi' orèng binè' ghellâ' jiyâ." Wah, nèka, Pak. Polana bisa nolak dâ' orèng binè' sè raddhin, sampè' Nabbhi Yusuf nèka gawok, dâteng dâlem mèmpèna mojhi dâ' ka Sulaiman bin Yasar nèka. Nèka. Hebat, Pak. Nga' nèka. Nga' kon sampèyan bâdâ orèng binè' raddhin, tapè pendellikan misalkan, yâ. Rejhekkè, yâ, bâdâ rejhekkè nèka. Dhâddhi sabâb maso' naraka malè lantor èkabiyasa'aghi. Nah, nèka bâdâ carèta polè, senneng, panjhennengngan senneng mon ècarètaè, tapi nèka. Nèka carèta polè, tapi nèka dhâddhi pelajaran, Pak. Carèta nèka pelajaran nèka. Dhâddhi pelajaran. Nèka bâdâ kana' ngodâ ghi, entar dâ' kèyaè. Entar dâ' ka kèyaè. Pas kana' ngodâ nèka ngoca', "Kèyaè, kaulâ nèka kana' ngodâ, Kèyaè, dara muda. Kaulâ nèka ghi' senneng, Kèyaè, manabi neng jhâlân katèngal orèng raddhin, kana' binè' raddhin, kaulâ nèka senneng. Senneng nèngalè orèng binè' raddhin nèka. Bân kaulâ ta' mampu, ta' bisa untuk menghindar, ta' nèngalè, ta' bisa, karena kaulâ nèka ghi' ngodâ, dara muda kaulâ nèka. Kadhi napa carana, Kèyaè, sopajâ kaulâ nèka bisa ambu, bisa mampu ta' nèngalè orèng binè' raddhin sè bâdâ neng jhâlânan nèka?" Maka kèyaè nèka pas nèngalè dâ' ka kana' ngodâ nèka. Marè nèka èparèng gelas, Pak. Yâ, tegghu' gelas nèka, gelas kosong tegghu'. Tegghu'. Èngghi. Marè nèka èberri' susu, Pak. Sareng kèyaè nèka èberri' susu, èpolèn susu nèka. Èpolèn sampè' dumpa. Wis tegghu'. Marè nèka, marè nèka, anu, wis satèya kakè jhâlân, yâ. Jhâlân lèbât pasar, yâ. Bânnya' orèng neng pasar, bânnya' pasar, bânnya' orèng, yâ. Lèbât pasar, yâ, pas bâli polè dâ' enna'. Susu rèya jhâ' sampè' dumpa, yâ. Jhâ' sampè' dumpa susu rèya. Bân engko' nyoro tang santrè marèngè kakè ngèbâ susu rèya. Tapè mon sampè' susu rèya dumpa, maka tang santrè bi' ko' soro nokol kakè neng adâ'na orèng bânnya'. Oh, èngghi, Kèyaè, namong nèka to. Iyâ, iyâ to, mangkat la. Ampon, mangkat, Pak. Gelas sè èssè susu nèka ètegghu' pet-rapet, laonana jhâlân nèka. Ta' jhelling ponapa jhelling susu nèka, tako' dumpa. Terros sampè' ngalèbâtè pasar, sampè' bâli polè dâ' kèyaè nèka. Marè dâpa', marè dâpa', ta' dumpa. Bhunten, Kèyaè, alhamdulillah ta' dumpa. Bârâmpa orèng binè' sè tegghu' kakè neng jhâlân? Ca'èpon kèyaè neng ngoca' dâ' kana' ngodâ. Bhunten, Kèyaè. Ta' katèngal kana' binè' sakalè kaulâ. Jhâ' kaulâ fokus dâ' susu nèka, Kèyaè. Bân sampè' susu nèka dumpa, Kèyaè, kaulâ ètokol bi' santrèna sampèyan. Neng bânnya'an orèng, todus kaulâ, Kèyaè. Mon kaulâ sampè' ètokol santrèna sampèyan neng bânnya'an orèng, todus kaulâ, Kèyaè. Dhâddhi ta' dumpa. Lah, mesthèna, Cong, kakè sebagai orèng Islam, sebagai orèng sè beriman, nga' jârèya mesthèna kakè jâ. Kakè jâ mesthèna tako' dâ' ka Allah. Kakè jâ mesthèna tako' jhâ' sampè' ètokol ghu'-lagghu' neng arè kiyamat è adâ'na orèng bânnya'. Lah, kakè mon bisa nga' jârèya, kakè tantona bisa ambu ngalakonè dhusa, ta' neggu' orèng binè' sè bâdâ è jhâlân, sè bâdâ mahromma. Akhèrra, Pak, kana' ngodâ nèka akhèrra sadar, tobat. Akhèrra bisa ambu nèngalè orèng binè' sè bâdâ neng jhâlân nèka. Malar moghâ èlmo sè ètarèma kaulâ sareng panjhennengngan malem mangkèn ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, al-jalib sa'adah. Kaulâ sareng panjhennengngan bisa ajâgâ mata, bisa ajâgâ kopèng, sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan bisa terhindar daripada dhusa sè èsebbhuttaghi Sè èkèdhing kopèng bisa menghindari dhusa sè èsabâbbhâghi lèbât panèngal mata. Malar moghâ èlmo sè ètarèma dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhiyâghi kaulâ sapa sè dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, dhâddhi orèng sè senneng ibadah, dhâddhi orèng sè berakhlakul karimah, bisa ngalakonè èlmo sè ètarèma bâdâ malem mangkèn. Amin ya rabbal alamin. Dhâddhi nèka pembukaan, Pak, ya. Pembukaan niatèn pasaè ngajhi nèka, Pak. Sopajâ kaulâ sapa sè nèka ta' sia-sia. Niat pasaè. Atè tata, Pak. Manabi hadir pangajiân nèka atè tata. Atè tata, niat tata. Jhâ' sampè' niatta jhubâ', jhâ' sampè' atèna jhubâ'. Mon ngajhi nèka jhâ' romasa la alèm, Pak, jhâ'. Jhâ' romasa la bânnya' amal, jhâ'. Romasa engko' rè ta' andi' amal, romasa engko' rè ta' andi' èlmo, romasa engko' rè jhubâ', jhâ' romasa bhâghus. Akhèrra sampèyan ollè, napa? Èlmo. Akhèr panjhennengngan ollè rahmat, akhèr ollè barokah, akhèr ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon panjhennengngan la romasa bhâghus, la romasa alèm, la romasa pènter, ya, ta' tamba akhèrra èlmona, pagghun, pagghun, pagghun. Akhèrra ta' ollè barokah, ta' ollè ridhona Allah. Ah, niat, Pak. Ah, napa nyamana? Atè nèka manabi ngajhi, manabi ngalakonè kabhâghusân nèka, mon atè bhâghus nèka ibaratnya gelas, Pak, ya. Napa? Ibaratnya gelas, ya. Mon orèng nèka tawadhu, ta' romasa bhâghus. Nèka ibaratnya tawadhu, orèng tawadhu nèka dâri ma? Kan merendah, ya. Nah, nèka gelas nèka napa? Aghentang, ya, aghentang. Nah, gelas mon aghentang, Pak. Mon èssè'è aèng kan ollè bânnya', ya. Mon gelas nèka aghentang nèka. Lah, mon orèng tawadhu, ta' romasa bhâghus, ta' romasa la alèm, ta' romasa la pènter. Lah, nèka ngajhi ollè tambahan èlmo, ollè tambahan barokah, ollè tambahan rahmat, ollè ridho. Lah, mon sampèyan la romasa la bhâghus, padâna gelas nèka nongngep nèka, abâli. Sampèyan hadir è kanto. Èberri' èlmo, ya nyapcap tok, Pak, ta' lebbu. Ollè rahmat, ta' lebbu. Ollè barokah, ta' lebbu. Adâ' ollè nèka, Pak. Makana atè nèka pabhâghus. Niat pabhâghus. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, Pak, ta' nèngalè dâ' napa, dâ' zahir kaulâ sapajâ bhunten. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum." Ta' nèngalè dâ' wajâna polana sè ghântheng, polana sè raddhin, polana kalambhina sè bhâghus, polana sè soghi, polana sè ta' andi', bhunten, Pak. Tapè, "Walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum." Tapè Allah ka'dinto nèngalè dâ' atè kaulâ sareng panjhennengngan, nèngalè dâ' niat kaulâ sareng panjhennengngan. Mon niatta bhâghus, mon atèna bhâghus, maka Allah senneng, maka Allah ridho. Bhâkal èparèngè èlmo, èparèngè rahmat, èparèngè barokah, èparèngè ridho. Lah nèka. Ah, mon niatta ta' bhender, ta' ollè ponapa. Malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ollè ridhona Allah, ollè rahmatta Allah, ollè barokah, ollè èlmo sè barokah, sè manfaat, al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto manabi bâdâ korang lebbina bâdâ kaulâ nyo'on sapora. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.